Tengnoupal District ke manung channa maring phurup na khundaba Leibi Khul-Dagi Khul-Kambang phaobagi Lambi asi Landslide Toukhibana maram oiraga phivam sokpadagi khunja shing ana Ayek Yaorakpada Khudong Chadaba kaya mayoknare haina Rilram Area Maring Organisation RAMO ki Chairman K Prakash Maring na phongdorakli Paumi shinga unaba amada wafam asi phongdokladuna mahana makata na hai RAMO na konba stand maring area da leiba lambi thongi phivam asi lengana thausadana leibidagi Leibi Khulgi khunja singna samjinba hore Sitadagi Kambang Khulen Fauduna, Rilram Center phaobagi Lambi Asisu, Mari Lainaba Department of Meeting Jangbitan Lady. Nakal Amuromda, Langkong Jing Khul-Dagi, Kwata Khul phaobagi Lambi Asisu, Samjindan Lady. Lambi Asisu Landslide Toukhibana Lambi Asi, Phaunanaba Ramona Samjin Kiba, reimbursement ke Sanfam Ngasi Phauba District Administration na Pitoktan Lady. Athuba Matamda Mari Lainaba Department Singna Thabak, Local Trabadi Department Sing Asig Matakta RTI Tharaga Tizimba Huragani Hainasu, Mahana Makatana Phongdorakli. Mamang Chahi 2023 dagi nong ising kana Toukhibana, Eastern Rilram Area Lambi Ayamba Kahin Soksalakpadagi. Masi Leibi ki khunja sing sina Lambi Ayam Soksalakpadagi, si khunja sing na ngasidagi Landslide na maram oiraga Lambi yakhidaba mayam amang ngasidagi khunja mayam na thoaga semjanba haure. Adudagi mathaktasu ekhoi Eastern Maring haiba area asi Manipur Sarkar na development program Lambi thong sing maida yeng sandaba masi yengbada yamna nungaite mamang chahida 2023 gi mamang chahida PWD gi makhada Leibi langkhong sing amadi kotha marak su program ama yaubani madu su ngasi phawba pakhet pide adudagi relevant disaster gi makhada sita tu Rilram Center amadi Kambang Khulen gi marak su program ama yaubani madu su ngasi phawba pakhet piraktaba haibasi Manipur Sarkar da yamna nungaite aduga yaragadi masi athu matamda mari lainaba singduna masi ki program khuding ma si miyang changhaningi aduga ikhoigi area si irang na maram oiraga Manipur gi any program khuding makta yeng sandaba ade program khuding makta mapung phana thabak pakhet pidaba haibasi yam nungaite